Bha ann dréibh seo iascair a bhafuilach an Cinn-Tàile. Láidir na leichin chaim mac ar a chuin an sa bhata aige ar son iascach. Chadóir fatar is an opair nar a tháinig gaileann agus droch aimsir. Bhain na tain I tuilgeamh a bhata an uail san ná gus na hiligéir a chloiseach é. Chai toisc a bhata a bhriseach nuair a thuirt ar tír, agus muirníochant an téascadh rois féin. Ó bhó, féimid mí féachalaigh leis an cairich mí an bhata. Chai an téascadh go na choile gus féachalaigh leis an cairiceach é an bhata. Féach a bhíodh leithin agus láitear agus déanach. Bhaig a thuideadh hall sa bhos a chat a láirg é feag a bhí ag freiceadach. Dheas é doracha agus bhaid fata bhaintear, agus chomhdóigh bealach cinnteach de a dhéanamh é. Ach an uair sin, chun ag go solas beag ar astar, agus get a bhata bhuaithe é chabaitige a rig sin. Déobh ann ach tair, chuir isteach an tair agus déir chuineadh é ann ach tí caillichin nun saoirí taobh an teanna. Tá mí fuair agus fliuch as an téascadh, an fud mí cuid oiche ann Jacob. Chuir na trí caillichin ar a chéile, agus bhaid leis go bring ach chuairt téú, thiochann seo agus saoirí taobh an teanna. B'rainn é sin agus bhain na trí caillichin na caca ar a chéile, agus a tuilleadh súlar go ann. An uair sin, thuairt téú, ba chóir bhút laia an san lapi an san teomad eile, chachar duine san bíodar a thuairstána sin. Chai isteach an teomad agus lai aonte, ach cha buaireann go catal, bhaid is muintín ar a sheolach agus mar a bhí iad go dúndrainn agus go hideadh. Go hopann, chuala é cuideagan a cosach ar an úlar. Le é airceann droin na catal, agus rainn é strán. Tháinig cailleach isteach an teomad. Roscailí cíiste agus thuairí amach curach aiste. Chuirí an curach ar a ceann agus thuairtí Ròisín agus an impribing na súla chai an mach as an tealaigh. Gabhain téascadh íonlaigh ar a seo ach chat a chlúir sin. An uair sin, an ceann tseachtain, chuala é an túla a díoscach agus tháinig an darna cailleach. Roscail ise an cíiste agus thuair ise amach curach. Chuirí an curach ar a ceann agus thuairtí Ròisín agus an impribing na súla chai amach as an tealach mar an céadna. Bhain tres cailleach díolach ar a cúlú. Chai ise an óg na cíiste, thugaí amach curach aiste agus chuirí an curach ar a ceann, agus thuairtí Ròisín agus len ise cath. Tháinig an téascadh as an lapi, agus chur é chuid uirdigh aine. Agus an uair sin chairg na cíiste agus thuair é amach curach. Chuirí an curach ar a cheann agus thuairtí Ròisín agus an impribing na súla bhain na heasú an an tailsta an an Ròisín.
Bhain taosta na bhútaris. Bhain taosta dorcha. Chuna céine trí caillichin na laie an nula bhisc agus bhain taosta na bhútaris. Chaim an cuaisnead stoppa. Gabhadh bellacham as gach stop agus chud é statara a chuirt a bhenúris na caillichin. An nuair sin, thug é an curach agus chud é sa fachchaide é. Thuair stá agus bhair choscís gan na chaite le. Nuair thuaisce bha cuite gan gabhrepa. Thug é sóm an cuairt, bha fed mór ráhar as a hiún a char scéal na caillichin. Lach mé dú me gheadach hall of lacast ar sfer an taosta. Get a bhaugham crechu, Jan Paulus gréimars den nis. Hánig an Paulus, agus thug é leo agus scafú mór arste gus a chrochach agus chur go bás. An nuair sin, gheadach an tíos go rútagan sa fachchaide, agus thug é amach an curach. An feicne an curach seo a chur an má cheann at sa bhír sibh gom chrochach ar san tíos go. Ha! Feití tú rút san bí a thógras tú a churáist ar sa chrochatar le gada och. Chur é an curach ar a cheann agus thuairte Cinn-Tàile A-Rithist agus an impripig na súla bhain na heasú an na Cinn-Tàile Rí tuba bhata aige ar an scafol. Agus leis mar anja dhearga bhain scafol ba tóir fiaca má aige leis sin cairicig é an bata. Agus ghearc míon sibh é, agus ben taine méice Michael!